Һайхан охин, зөөхэй бодхоор, сайхан залуу, үхэр хатан зуралсан болоо. Чамайг надад сайн бодохоор, бусад залуу гайн бодохоор, надад зориуд бурхан чамайг уралсан болоо. Түшээ, хазаараа хүн хичээн, хайр гэдэг том хичээн, хайрлахыг сурахыг хичээн, буцаагаад өгөх бишээ, булаасан зүрх хинчээ, бүгдээрээ л үнэн байх уу, будаггүй нүүр шигээ. Гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, уужам Буряадаймнай арад зон. Сасуутан нүхэдөөрөө сэнтэйхэн сэсэ үгэ андалдажа, сагай ута дабаае солбон хурдан хүлөөрөө сэхэ дабшан гаража, сагаан сэдьхэлтэй, үри хүүгэдтэй, аша зээнэртэй түшэг боложо, сэлмэг тэнгэриин бурхадта шүтэжэ, хии моримнай дээгүүр хиидэжэ, олон жэлдэ элүүр мэндэ ажаһуухамнай болтогой. Сагаан һараар, хүндэтэ айлшад! Болтогой. Болтогой. Амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд, түрэл һайхан нютагаархид! Бурхандаа санзайтай, бадарһан зултай, буянтай золтой, малшан угтай, мал адуутай Буряад ороноймнай хамаг арад зондо Сагаан һарын һайндэртэ манай зүгһөө амар мэндэ! Мэндэ! Модон луу жэлээр! Луу жэлээр! Хүндэтэ нүхэд, мүнөөдэр Сагаан һарын шэнын 14-дэ FM радиогоорнай 2019 ондо эхилһэн «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ наадамнай зургаадахияа үнгэрхэнь. Энэ удхата нааданай нэрэ абаһан тэмсээмнай хүнэй ухаан бодол гүйлгэхэ, һанамгай һонор тодолхо зэргэтэй. Шагайн дүрбэн бэрхые тудхан хаяха гээшэ тон хүндэ гэдэг. Тиимэһээ, хүндэтэ радио шагнагшад, энэ һонин наадыемнай шагнаха, харахыетнай уринабди. Наада хүтэлэгшэд: Захааминай аймагай Аюна Дылгырова, Хурамхаанай аймагай Саяна Цыбенова, абяа буулгагша Пүрбэ Шажоев. Наадая, эхилэе даа. Гэр бүлын амидарал зохёон байгуулжа, ханиин сэдьхэлээр нүхэрөө үргэн, эхын ёһоор хүүгэдэйнь хэрэн байдаг эжынэр, дүүнэрээ дахуулан ябадаг эгэшэнэр. Мүнөөдэрэймнай нааданда оролсогшод, манай студиин айлшад: Хурамхаанай аймагай Вера Буянтуевна Сандакова, Санжидма Бубеевна Доржиева, Туяна Юрьевна Бухаева. Захааминай аймагай Айна Алдаровна Доржиева, Талана Дымбрыловна Цыбикова, Лариса Борисовна Гомбоева. Альгаа ташая. Сайн байна. «Дүрбэн бэрхэ» наадам. «Дүрбэн бэрхэ» наадамнай шагайн дүрбэн талануудаар үгтэһэн даабаринуудтай байха. Тиигээд шагай таагаан бүлгэм түрүүн эхилхэ. Тиимэ гү? Тиимэ. За, энэ мүнөө шагай, гартамни байһан шагай, али гар соом байнаб гэжэ таагты. Таанар алиинь шэлэнэбта? Баруун талада. Баруун талада. За, тиихэдээ Захаамин эхилбэ. За, танил олондоо, тала үргэндөө гээд манай эгээл түрүүшын энэ шагайн үхэр тала. Урилдаагаа хэн эхилбэб гэжэ элирүүлбэбди, тиигээд лэ Захааминай аймаг, өөһэдөө танилсуулыт даа. Айна. Шагайн үхэр тала. Би Зүүн Сибириин соёлой дээдэ һургуулиин хоёрдохи курсын оюутанби. Бурханай буудал субаргатай, баян дүтэлүүр тоонтотойб. Саашань. Айна Доржиева. Зай, бидэнэй хэлэхэл даа. Сайн байна. Бидэнэй Талана Цыбикова, Заха холын Захааминай Хужар нютагайб. За, саашань. Би Заха холын Захааминай Далахай һайхан нютагай Борисын Лариса, 54 наһатай, шошоолог ехэ угтай, уг гарбалымни Санага һайхан талын, үргэн ехэ талын угтайбди, тиигээд лэ энэ Улаан-Үдэ хотодо 10-аад жэлдэ ажаһуужа байна гээшэб даа. Захааминай аймагта альгаа ташая даа. Хурамхаанай аймаг, танилсая. Танилсая. Сайн байна, Сагаан һараар. Би шүбтэхэй шоно омогтой Бухайн Балданай Никитын Юрын гэр бүлэдэ дүрбэн басагадай хоёрдохинь боложо түрэһэн Туяна гэжэ нэрэтэй басаган. Дунда һургуулияа дүүргээд, Шэтын багшын дээдэ һургуулида һураад, буряад-ород хэлэнэй багша болоном. Мүнөө хадаа Улаан-Үдэ хотын 60-дахи һургуулида ород хэлэ зооном. Би бар жэлтэй, 37 наһатайб. Оо, за, саашань. Сайнууд байна. Сагаан һараар, Сагаалганаар. Сагаан буурал үбгэн хүгшэд, аха дүүнэр, ургажа ябаһан үеын нүхэд, хамта ябаһан үетэн нүхэд, Сагаалганаар, Сагаан һараар. Би хадаа Бархан уулын хормойдо Бархан нютагта ажаһуудаг Сандакова Вера Буянтуевна гээшэб. Чимитсэрэнов Буянтын гэр бүлэдэ табан үүрэй дундахи тээлүүрнь болоноб. Дээтэймни аха эгшэ хоёр, дуутэймни баһа дүү хүбүүн, дүү басаган хоёр болоно. Тиигээд лэ гурбан багсуултай болоном, басагад. Табан бэрхэ зээнэртэйб. 63 наһатайб, үхэр жэлтэй болоном, юһэн сагаан мүнгэтэй. Тиигээд 86 ондо Харгы нютаг хадамда гаража, Сандаков Михаил Цыденжаповтай хамта иигээд лэ гэр бүлэ боложо, 86 онһоо хойшо 2007 он болотор ходо хонин ажалда хүдэлжэ ябаабди. Тиигээд мүнөө наһанайнгаа амаралтада иишээ наашаа гаража, Бархаяа гаража ерээд лэ, иигээд Улаан-Үдэ хотодо иигээд наашаа үрбэеэ хойноһоонь дахалдажа ерээд байнам даа эндэ. Танда үгэ үгэе даа. Сагаан һараар та бүгэдые амаршалаад лэ, орожо байгаа луу жэлээр бултыетнай амаршалаад, хуу һайн һайханиие хүсэнэб. Би хонхой баяндай омогтой Цыбенов Бүбэй Доржиевич и Буда Чирвана хоёрой гэр бүлэдэ наймадахи үринь боложо түрөөм. Хадамда гараад, булгад омогтой боложо, хоёр басагатай, хоёр хүбүүтэйб, табан аша зээнэртэйб. Тиигээд Барханай һургуули дүүргээд, бухгалтерай мэргэжэлтэй боложо, түрэл колхоздо 25 жэл соо бухгалтераар хүдэлөөб. Тиигээд мүнөө городто үри хүүгэдэй дунда, аша зээнэрэй дунда байнаб. Би 67 наһатай, тахяа жэлтэй, Санжидма нэрэтэйб. Зай, танилсаһандаа ехэ баяртайбди. Зай, иигээд лэ мүнөө хоёр бүлгэмнай танилсаба гээшэ. Саашань «Мэдэсэй шалгая, ухаагаа гүйлгэе» гэһэн урилдаандаа ороё. Хүлэг туруугаараа илгардаг, хүн мэдэсээрээ шалгардаг гээд лэ, ойлгоһон мэдэһэнээ нэгэ хоёр үгөөр түргэн бушуу, иигээд лэ блиц асуудалнууд гэнэбди. Энэ асуудалнуудымнай сэдэбынь ямар байхаб гэхэдэ, эхэнэр зоной нэрэ зэргэнүүд, сагаалхын ёһололнууд, гэр бүлын харилсаан, хоол ундан, урлал, оёдол гээд лэ, буряадай мэдээжэ эхэнэрнүүд тухай байха. Бэлэн гүт? За, бэлэн. Зай, Захаамин түрүүн иигээд лэ ээлжэлээд ябахабди, ха? Би түрүүшын асуудал үгэхэмни. Эхын жаргал олгодог, уран бэлиг үршөөдэг шэдитэй бурхан. Үхибүү ерэхэ. Захаамин эхын асуудал, ой, харюу үгэнэ гү? Аха, эхын жаргал. Янжима бурхан. За. Саашанхи асуудал иимэ. Чимита Шанюшкина мэдээжэ дуушан. Хаанахим? Хаанахим? Манай. Тиигты. Хурамхаан нютагай. Зүб хэлэнэт. Галина Дашеева, Базаржапова, Цырен-Дулма Дондогой, Галина Раднаева, энэ буряадаймнай хэд болоноб? Уран зохёолшод. За, зүб. Суута мүнгэшэ дархан Долгор Логинова хаанаһаа гаралтайб? Захаамин нютагай. Санага. Хурамхаан, Хурамхаан хэлэхэ байгаа. Зай, зай, зай. Очередээр ябажа байна. Аха, зай, хамаагүй. За, хамаагүй. Субад Оюун, Номин, Эржэн, Ногоолин гээд тоолоходомни, нэгэ үгөөр юун гээд хэлэхэб, за, тиигээл Хурамхаан хэлэнэ, ха? Эдэ шулуун. Шулуун болоно. За, гүүнэй һүүгээр эһээжэ хэһэн сэгээ ямар шанартай хадаа хүнэй шуһа гүйлгэхэ талаар һайн гэжэ тоологдоноб? Ямар шанартай байхада? За, халуун. Халуун, зүб лэ даа. Адууһанай нарин гэдэһэнэй дууһатаха зосоо талдаа өөхэтэй мяхыень юун гээд хэлэхэб? Хурамхаан хэлэнэ. Омоһон. Омоһон. Хята. Хята. За. Омоһон гү, хята гү? Хята. Хята, зүб лэ даа. За. Гонзогороор зүһөөд хатааһан мяха юун гэхэб? Борсо. Борсо. За, урилдаад эхилжэ байгаа. За, борсодо бултадаа дуратай. За, мүнөө, за, Захааминда үгэ хэлэе. Үндэгэ шанахадаа юу нэмэхэдэ хальһаниинь зандаа үлэдэг бэ? Дабһа. Дабһа. За. Саашань мүнөө Хурамхаан хэлэхэ. Айл болоһон хүбүүн басаган хоёрой гэртэхин хэд болоноб? Айл болоһон хүбүүн басаган. Худнар. За, зүб лэ даа. А хүнэй түрэһэн, үдэһэн нютагые юун гээд хэлэхэб? Тоонто. Тоонто нютаг, зүб лэ даа. За, саашань. Зосоонь юумэ хээд, нюдэжэ бутаруулдаг амһарта нюдүүр хоёрые юун гээд хэлэхэб, Хурамхаан? Лонхо. Лонхо. За. Саашань. Зүб. Хадамда гараһан басаганай абын талые юун гээд хэлэхэб? Түрхэмэд. За. Манай Баргажанда абга тала гэнэ. Абга тала. Басаганай абын талынхи даа. Хадамда гараһан басаганай абынхи, ха? За, басаганай нүхэрые. Үрыень. Үбгые. Үрыень. Аха, за. Саашань. Туулай жэл. Аха, за. Иигээд би алдажа байна гүб? Аха, за. Туулай жэлэй хойно ямар жэл болоноб? Луу жэл. Аха. За. Бурханаа дэлгэхэ үдэрые юун гээд хэлэхэб? Бүтүү үдэр. Бүтүү үдэр. Сагаалха үедэ хүн бүхэн хэды наһа нэмэнэб? Нэгэ. Нэгэ. Нэгэн наһа. Гүүнэй һү айраг шэнгеэр буулуулжа бии болгоһон ундан. Гүүнэй һүн. Сэгээ. Сэгээ, зүб. Сагаалхын үедэ бурханай урда табидаг тоһондо шарагдаһан дүрбэн булантай юун бэлэй? Балин. Балин, зүб. За, саашань. Энэ эхэнэр суута модельер мэргэжэлтэй байгаа. Энэ эхэнэрэй хэлэһэн үгэнүүд бүхы дэлхэйгээр суута болоһон. Мода гээшэмнай ганса хубсаһан бэшэ, модамнай агаар соогуур, һалхин соогуур бии болохо ёһотой гэжэ хэн хэлээб? Коко. Коко. Зүб. Зүб, зүб, аха. Аха. Саашань. Би уншаха юм байна. Сахараар хулаан шубуу юун гээд хэлэдэгбди? Сахараар хулаан шубуу. Петушки. Петушки, зүб хэлэнэ. Петушок. 65-тай болотороо тайзан дээрэ ябадаг, хатардаг байгаа Соведэй Россиин балерина. 65-тай болотороо тайзан дээрэ хатардаг, хатараан. Майя Плисецкая. Зүб хэлэнэт, Майя Плисецкая. Майя Плисецкая. Саранка гэжэ сэсэг буряадаар хэлыт даа. Тэбһэн. Тэбһэн. Зүб хэлэнэт. Байгал далайгаймнай гэ шухала ольтирогой Ойхоной һүлдэ тэмдэг болоно энэ шубуун. Ойхоной һүлдэ тэмдэг? Аха. Аха гэжэ. Тиимэ. Бүргэд гү? Ямар бүргэдэб? Тархинь ямараб? Сагаан. Сагаан тархитай бүргэд, белоголовый орёл гэжэ хэлэдэг. Тиимэ. Тиигээд ямар мүрэн, ямар уһан Байгал далайн гэ дуратай басаган гэдэгб? Ангара. Ангара, зүб хэлэнэт. Байгал далайда шудхан ородог гэ ехэ мүрэн, һалаа. Сэлэнгэ. Сэлэнгэ, зүб хэлэнэт. Тиигээд һүүлшын таабари: үглөөгүүр дүрбэн хүлтэй, үдэр хоёр хүлтэй, үдэшэ гурбан хүлтэй. Хүнэй наһан. Хүнэй наһан. Тайлбарилаад үгыт даа, юундэ тиижэ хэлэнэ? Үглөөгүүр. Но, бэшэ һаань, балшар балай бага наһанай. Хоёрдохинь хадаа, но, дунда наһан. Гурбан хүлтэйнь үтэлһэн наһан. Тиимэ, тиимэ. Зүб хэлэнэт. Аягаа тулаад ябана, ха? Бэрхэнүүд даа, гоёор наадаабди, олон юумэшье мэдэнэт. Тиигээд нааданай хоёрдохи шатада орохын урда хүгжэмтэ забһар абая даа. Танай анхаралда «Буряад эхэнэрнүүд» гэжэ дуу Чингис Раднаев гүйсэдхэнэ. Шагная. Гайхашатай эжым һайхан. Хүшэрхэн заяанда гомдонгүй хүбүүгээ угтан байха. Намжаржаргал намда үгэһэн наһанайм ганса һайхан. Элдэб юумэндэ гол харангүй нүхэрөө угтан байха. Буряад эхэнэрнүүд, булта сэсэн сэбэрнүүд, сасуушьегүй юунтэйшье дэлхэй дээрэ сагаан дараа эхэнүүд. Гэгээнэдэл намда үгэһэн гэһэнэн хүхэмни һайхан. Аляахан нааданда забдангүй абаяа угтан байха. Буряад эхэнэрнүүд, булта сэсэн сэбэрнүүд, сасуушьегүй юунтэйшье дэлхэй дээрэ сагаан дараа эхэнүүд. Буряад эхэнэрнүүд, булта сэсэн сэбэрнүүд, сасуушьегүй юунтэйшье дэлхэй дээрэ сагаан дараа эхэнүүд. Буряад эхэнэрнүүд, булта сэсэн сэбэрнүүд, сасуушьегүй юунтэйшье дэлхэй дээрэ сагаан дараа эхэнүүд. Нааданай хоёрдохи шатада орохомнай. «Шагайн хонин тала». Шагайн тэмээн тала. Шагайн элинсэгэйнгээ нютагта заяан гэжэ магтуулһан ажалша бүхэриг тэмээндэ зорюулагдаһан тэмсээн. Удаадахи урилдаамнай «Уран үгын абьяас». Буряад хэлэмнай баян, буряад хэлэмнай үнэтэй. Сэсэн буряад хэлэеэ сэбэрлэн гамнан ябая. Алтан шэнгеэр һаная. Зай, хүндэтэ манай наадагшад, мүнөө энэ дуунай забһар боложо байхада, хүндэтэ манай радио шагнагшад, бидэнэр энэ хабаадагшадта, наадагшадта энэ сагаан саарһан дээрэ гурба-гурбан үгэнүүдые бэшээд үгэһэн байнаб. Дүрбэ-дүрбэн үгэнүүдые, хүлисөөрэгты. Эдэмнай захааминай бүлэгтэ эхэ, эсэгэ, гэр бүлэ, ябая гэжэ үгэ саарһаа харуулаад үгэһэн байгааб. Тиихэдэнь Хурамхаанай бүлэгтэ жаргал, баяр, буян, хүсэе гээд. Зай, энэ үгэһэн үгэнүүд соо 5 минутын хугасаа соо шүлэг зохёогоод, уранаар уншаха ехэ һайхан тиимэ даабари үгтэһэн байгаа. Тиигээд лэ Захааминай эхилнэ. Эхэ эсэгым буянгаар Элдин һайхан нютагтаа гэр бүлэдөө эбтэй гай зоболонгүй ябая. Болтогой. Болтогой. Талаан Дамбрыловна ехэ шүлэг зохёодог өөрөө. Тиигээд лэ саашань Хурамхаанай бүлэг: жаргал, баяр, буян, хүсэе гэһэн һайхан үгэнүүд. Бархан уулын хормойһоо баяр мэндые хүргэе. Буян жаргал эдлэжэ, баяртай хүхюун һуухайт даа. Һуухайт даа. Һуухайт даа. Гэлэй, гэлэй, гоё даа. Зай, саашань иимэ хоёрдохи шатын хоёрдохи даабари болбол хүлын дүрөөдэ, гарын ганзагада гэһэн оньһон үгын урилдаан. Үе дамжан ерэһэн оньһон үгэнүүднай өөрсэ бодолтой, ухаалдин зүбшэжэ, үнэтэ һургаалынь хүртэе гэнэбди. Тиигээд энэ оньһон үгэнүүдэмнай ямар удхатайб гэжэ хуу бултанда мэдээжэ, энэмнай болбол хүүгэдээ һургахадаа, энэмнай ажабайдалһаа гараһан оньһон үгэнүүд болоно ха юм даа. За, танда нэгэ эжы абынгаа һанажа байһан тиимэ оньһон үгэнүүд байна гү? Байна, байна. Зай, Талаан Дамбрыловна, хэлэгты. Би эжынгээ хөөрһые танда хөөрэжэ үгэхэ аргатай байнаб. Эжымни хөөрэгшэ һэн: урдандаа гэжэ аха дүү хоёр һуугаа, аханиинь баян гээшэнь, адуун малынь ара талаараа бэлшэжэ байха. Дүү хүбүүниинь нэгэ заахан үгытэйшэг һуугаа гээл даа. Тиигээд лэ нэгэ үдэр аханиинь лэ адуун малаа хаража ябатараа мориндоо һуугаад харахадань лэ нэгэ юумэн сайжа хэбтэбэ. Энэ юуниинь хэбтэхэ юм гээд лэ моринһоо буугаад хараба. Хараһаниинь лэ хубхай хүнэй сагаан толгойн яһан хэбтэжэ байба. Тэрэ толгойнь дүүрэн хорхойгоор халишанхай, шоройгоор халишанхай. Ээ, иимэ юумэн болошохол байнал, баяншье ябаа, үгытэйшье ябаа гэжэ бодоод лэ, тэрэмнай мориндоо һуугаад, гэртээ ошоод лэ, дүү хүбүүгээ дуудаад лэ, хэдэн олон толгой тооложо, дүү хүбүүндээ үгэбэ гээшэ. Тэрэнэй хойшо эжымни хэлэгшэ һэн, иимэ үгэ байха юм гэжэ, буряад оньһон үгэ тэндэһээ гараһан юм гэхэ юм даа. Хэлүүжэ ябаха нэрэ, хэбтэжэ байха сагаан яһан гэжэ. Зай, тиигээд баһа бии гүб даа, нэрээ нэрлүүлхэ, саһан дээрэ үлээхэ мүр, саарһан дээрэ үлээхэ нэрэ гэжэ баһа бии. Зай, саашань энэ, һайн даа, Талаан Дамбрыловна, иимэ манда нэгэ ушар, оньһон үгэнэй бии болоһон ушар хөөрэжэ үгэбэ, һа? Зай, саашань би мүнөө даабаридаа орохомни. Нэгэ бүлэгтэнэй хоёр-хоёр оньһон үгэнүүдые хэлэхэ, һа? Мүнөө һанагты, хоёр-хоёр оньһон үгэнүүдые. Тиихэдэнь нүгөө бүлэг, жэшээлбэл, Захааминай хэлэһэн оньһон үгые Хурамхаан тайлбарилна. Хурамхаанай хэлэһэн оньһон үгые Захаамин тайлбарилна. Зай, Захаамин эхилнэ, һа? Би хэлэхэм гү? Хэлэгты. Һайн мориндо эзэн олон, һайн хүндэ нүхэд олон. Зай, Хурамхаан тайлбарилна, һа, энээниие. Һайн мориндо эзэн олон, һайн хүндэ нүхэр олон гэбэт, һа? Зай. Буряад хүн ото, юу, морин нүхэртэй ябадаг байгаа гэжэ хэлэхэ байна. Тиихэдээ бүхэли наһандань морин эрдэни, морин эрдэни гэдэг гү, манай. Тиимэ. Тиихэдээ, тиигээд мориниинь һайн байхадаа, туһа ехэтэй байгаа гэжэ. Тиихэдээ ажалданьшни туһалдаг, хамгаалдаг, юундэнь, ажабайдалдань туһалдаг байгаа юм байна. Тиихэдээ һайн морин нойршье олон эзэтэй байгаа юм байна. Булялдаан соо. Жэшээлбэл, үбһэнэй үедэ бухал шэрэхэ мориндо, һа? Тиимэ, тиимэ. Манда морин үгыш гээд лэ олоо. Тиигээ, тиигээ. Тиихэдээ һайн хүндэ нүхэд олон гэжэ, тии, баһал адли болоно бшуу даа. Һайн зантай, сагаан сэдьхэлтэй байхадашни хүнтэй зонтой хүн байна ха юм даа. Тиимэ. Тиижэ ойлгоноб. Заб, яһала зүб. Зай, Хурамхаан өөрынгөө оньһон үгэ хэлэнэ. За, би хэлэхэм. Һайн гэргэн гэрэй шэмэг, муу гэргэн гэрэй дарамта. Ой, һайн гэргэн. Гэргэн гэрэй шэмэг. Гэрэй шэмэг гэбэл нээрээ лэ бүхы ажалаа хээд, гэр соогоо ялгануужа, сайлгажа һууха дээрээ нээрээ лэ шэмэг гээшэл даа. А муу гэргэн ямар гэнэбта? Муу гэргэн гэрэй дарамта гэнэ. Гэрэй дарамта. Оо. Тиигээд лэ юумэ шанангүй, нобшошоод һууха дээрээ нээрээ лэ дарамта болошоно бэзэ даа. Тиижэл тайлбарилна. Тиимэ. Зүб даа, за. Захаамин мүнөө өөһэдынгөө оньһон үгэ хэлэнэ. Ой. Холо ябаха болобол, ойроһоо эхилэ. Ехээр хэхэ болобол, зааханһаа эхилэ. Аха, дабтаад хэлэгты даа. Холо ябаха болобол, ойроһоо эхилэ. Ехээр хэхэ болобол, зааханһаа эхилэ. Аха, за. Хурамхаан тайлбарилна. Тиигээд ородоор хэлэдэг оньһон үгэ тархида ороно. «Тише едешь, дальше будешь» гэжэ. Аха. Тиихэдэ энээнтэй адлирхуу болоно юм гэжэ ойлгоноб. Ехэ юумэ эхилхэдэ бага багаханаар нэгэ step by step гэдэг, шаг за шагом нэгэ багаханаар ябаа ябаар гээд ехэ юумэ хэхэ гэжэ, хаб гээд нэгэ ехэ юумэн шамда ерэхэгүй гэжэ. Зүб даа. Но, тиигээд. Профессор юутэй болохом гэхэдэ, гээд, һургуулиин гээд, багаан гээд номоо үзэжэ эхилхэ юм гээд, саашаа ехэ, ехэ ноён болохом гэхэдэ. Тиимэ гү? Зүб даа, зүб, аха. Гэнтэ ерэхэдэшни нэгэ бамбайз юм бии болоод байха. Но, харин. За, Хурамхаан тиигээд мүнөө өөһэдынгөө оньһон үгэ хэлэнэ, аха. За. Урда буяба шонодо жүүхэш, хойно буяба шабарта унахаш. Ой, нээрээ урда ябажа ябабал. Аха. Дундуур ябабал дээрэл һууха даа. Аха. Тиигээд юун гэнэ гээшэб? Хойно буяба шабарта унахаш. Хойно ябабал нээрээ шабарта унаха гэбэл, юун гээд тайлбарилха байнабиб даа. Адагын һүүлдэ ябахадаа лэ тэрэл урда һүрэг ябаад, газар шабар болгоод гараһан һүүлдэнь тэрэ шабар соонь зууралданан болоно гэжэл тайлбарилна болоно юм даа. Да. Хүнэл тэрэл муу юумэл даажа гарана гэжэ. Тиигээд нүгөөдэхинь юун байгаа бэлэй? Шонодо жүүлхэш гэжэ. На, урда буяба шонодо жүүлхэш, һүүлдэ буяба шабарта унахаш. Аха. За. За, һайн даа. За, мүнөө иигээд нэгэ хоёрдохи мүнөө шатаяа гарабабди, тиимэ гү? За, ехэ бэрхээр шүлэгөө зохёогоод, ехэ бэрхээр энэ юунүүдээ тайлбарилуулаад, гоёор хэлэжэ гээшэбта. За, саашань иимэ. Эхэнэрэй юрын бэшэ юртэмсэ, олониитын хүдэлөөн гэнэбди, ха? Мүнөө бидэ юртэмсэ дэлхэй дээрэ хүнэй амидаралда туһа үзүүлхэ ехэ хэрэг үйлэнүүдые хэхэ эхэнэрнүүд ехэ олон болоо ха юм даа, тиимэ гү? Тиигээд олоной хэрэгтэ манай буряад эхэнэрнүүд ехээр оролсодог, һайн дуратанай олониитын тиимэ эблэлнүүдые байгуулдаг. Тиигээд тэдэнэй дүүргэдэг ехэ ажал тухай нэгэ 3 минута соо гээд хөөрөөд үгыт даа, ха? За. Захаамин түрүүн эхилнэ гү? Эндэ микрофоноо Хурамхаан татажа байна. Хэлэгты даа, хэлэгты, хэлэгты, хамаагүй, ха? За, за. Урда ябаад шонодо жүүлхэ һанажа. Үгы, дахин юундэ урда гарахагүй. За, хэлэгты даа. За. Мүнөө манай нютагта бултанда мэдээжэ олон хүнүүд бии. Тиигээд мүнөө манай суута тоо бодолгын багша тухай хөөрэхэмни. Энэ хүмнай Цыпылма Очировна Будаева гэжэ нэрэтэй. Бүхэл наһандаа Барханай дунда һургуулида хүдэлжэ, шанга бэрхэ һурагшануудые гаргаһан. Тэдэнэй нэгэн болохо һурагшануудынь манай Барханда уже мүнөө байдаг 87 наһатай Бүбэй Хюнч Раднаев, Елизавета Базаровна Базарова болоно. Баһа нютагтаа мэдээжэ зонууд. Агуу ехэ дайнай үедэ ехэ хүшэр сагта һургуулидаа хүдэлжэ, оръёод алтан бэһэлигээ 3 һарын салингаа самолёдуудай барилгада тушаажа, гүрэндээ туһа ехэ хэжэ байһан. Нютагтаа ходо туһалжа, уран һайханай хэмжээ ябуулгануудта оролсожо ябадаг байгаа. Цыпылма Очировна Баргажанай голдо эгээ түрүүн Ленинэй орденоор шагнагдаһан. Тиихэдэ ещё ажалай ветеран болоно. 1967 ондо Цыпылма Очировнамнай «Отличник народного просвещения РСФСР» гэжэ ехэ шанда хүртэһэн. 2016 ондо Цыпылма Очировнагай 100 жэлэй ойдо зорюулан Бархандамнай Илалтын парк соо мемориальна доска нээгдэһэн. Тиихэдэ манай барханайхид мүнөөшье болотор һанажа, омогорхожо байдаг. Тэрэ хүшөөмнай нютагай суута зонуудаар нэмэгшэл байдаг. Цыпылма Очировна өөрынгөө шадал, һургажа байгаа һурагшануудтаа дамжуулжа шадаһан. Тэрэнһээ хойшо олон суута багшанууд, илангаяа тоо бодолгын багшанууд Цыпылма Очировнагай хүсөөр бии болоһон. Цыпылма Очировна манай нютагай урдаа хараха зонуудай нэгэн болоно. Манай Барханай багша. «Мүнгэн волонтёр» гэжэ бүлгэм бии. Тэрэ бүлгэн соо минии нютагай Тогтохон Прокопьевна гэжэ хүн бии. Тиигээд бүхы өөрынгөө тоосоонуудангаа арад зоноороо мүнгэ юумэ суглуулжа, наһатайшуулда, гансаардашан наһатайшуулда бууза, бообо, зөөхэй, амтатай юумэнүүдые хэжэ, ошоод бэлэг болгожо абаашажа үгэгшэ байгаа. Тиигээд «Радость материнства» гээд юун, эхэнэрэй аборт хэхэгээрэн пинетка, заахан хүнжэл юумэ оёжо абаашажа үгэдэг байгаа. Һүүлшын абаашаад үгэхэдээрэнь, юун гэлэй, хоёр уже эхэнэрнүүд передумали гэхэ юм гү даа. Тиигээд СВО-гой хүнүүдтэ юунүүдые, сеткэнүүдые, үхэрэй жирэ, 170 банка эльгээгээб гээ. Тиигээд ещё тэрэ юун бэлэй, окопы гэгшэ гү даа. Тиимэ юумэнүүдые эльгээгшэ. Тиигээд гурбан активный волонтёр гэжэ наһатайшуулнууд гурбан хүн Москва хотодо ВДНХ-да ошожо мастер-класс харуулаа. Һэеы дариха, шагай наада наадаха гэжэ юумэ харуулаа. Ехээр омогорхоноб. Һонин байна. Асуудал һуража болохо гү? Болохо, болохо. Һурагты. Микрофон руугаа һайнаар хэлээд һурагты. Окопууд гэхэдэ юун гээб? Ну, тэрэ военнуудта хэрэгтэй юумэн гээ, окопы гээ. Окопы соо юун байгаа даа. Тэрэ тоһоной жир. Жир тоһо хэхэдээ тэрэ свечануудые хэдэг, ха, тэрэ. Жир манай Захааминда, ха, тэрэнэй. Тиимэ бэзэ, зүбөөр хэлэбэб даа, ха. Но. А тэрэ зула гэхэ юм даа, манайхяар тэрэ дэн гэдэг хэлэе даа. Но, свеча гэел даа ородоор. Саашанхи шата. Хүүгэд һургаалаараа, хүгшэд үргэмжөөрөө. Гэр тойроноо эрхилэлгэ. Түхэреэн хоног соо гэр тойрондоо байдаг эхэнэрнүүдэй ажал дүүрэдэггүй. Хүгшэд хүүгэдээ хараха, гэр доторхи, газаахи ажалаа хэхэ, дэлгүүр ошохо, өөртөө саг үлээхэ гээд тоолошогүй олон. Шог ёгтойгоор ажалта үдэрөө ямаршьеб аргаар дамжуулжа, абьяас бэлигээ олондо харуулха, мэдүүлхэ зугаа хөөрөөн. За, энэ мүнөө энэ зугаа хөөрөөгөө бэлдэжэ байгаандаа би баһа нэгэ хүгжэмтэ забһар абая гэжэ дурадхаха байнаб. Эндэмнай «Сагаалгамнай морилбо» гэжэ ехэ һайхан дуун. Манай нютагай Николай Шабаевай үгэ дээрэ Пүрбэ Дамирановай зохёоһон дуун. Тиихэдэ Цыденжэшэ Бимбаев дуулана. Таанар энэ дуунай зэдэлээн соо ехэ шог ёгтойгоор үдэрэй нэгэ зүжэглэмэл гоёо хэлээд лэ радио шагнагшадтаа дурадхахат. Зай? зориг үргэжэ, урдын заншал дэмжэжэ, сагаан һанаа налжа, сагаан сэдьхэл, сэдьхэл, сагаан ехэ Буряадта Сагаалгамнай морилбо. Эдеэнэйнгээ дээжые элбэг ехээр дэлгэжэ, адуу малаа тодхолгой олон болгон үдхэжэ, сагаан һанаа налжа, сагаан сэдьхэл, сэдьхэл, сагаан ехэ Буряадта Сагаалгамнай морилбо. Хүгжэмэй забуурнай дүүрэбэ. Хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөө наадамнай ганса радиогоор бэшэ, YouTube соо орожо, «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ бэшээд, али үгы даа «Буряад ФМ» гэжэ бэшэхэдэтнай, сразу гараха тэрэнэй прямой эфир, сэхэ дамжуулга хаража болохо манай наадагшадай. Тиигээд шог зугааяа шагная даа. Хурамхаан түрүүн эхилхэ гэжэ хэлэбэ. Эхилхэт даа. За, эхилхэт даа. Эхилхэт даа. Хурамхаан эхилхэт даа. Микрофон асахаар бараа. За. Эхэнэр хүнэй ажал барагдахагүй. Үүр сайхан хойшо үни мана хайтараа үниие дүрбэн зүггүй һаагаад, эдеэндэ хадхалжа орохош. Энэ бүхэлзэнөө юугээр эдеэлхэ юм? Бэлээрэнь маанад хаража шанаад, Хоёр шэхэнһээн хойшо хоол болохо гээд, һургуулидань эльгээхэш. Тэдэнээ ябуулаад, ходо орожо унтараа, аягадаа угаахаш, богоо ухамхаш, һүеэ машинадахаш, һууха зали болохогүй. Һүүлдэнь обедтоо юу шанахаб гэжэ тархи амаа түлихэш. Тиижэ ятараа телефоноо маашахаш. Эдеэлээр, угаалаар, үдэшэнэй хүдэлмэри эхилхэ. Опять 25. Үнеэ гүүн, хото хорой, ужин-мужин. Орой болоходо хүлөө һолбожо, орон хаана бэлэй гэжэ унтахаа орохош. Нойршни хүрэхэгүй, муу һайн зүүдэ харахаш. Нүхэршөө лүжэгэнөөн хэрэлдэхэш. Тиижэ ятараа унтаад байхаш. Иимэ юм ааб даа буряад эхэнэрэй жаргал. Ямар гоё юм бэ? Альгаа ташая. Манай Туяанада альгаа ташая. Зай, манай Захаамин аймаг бүлэг, хэн зугаалнаб? Зай, үглөөгүүр лэ уур сайхада бодоод лэ хэбтэхэш даа, һэреэд хоёр нюдөө нээхэмни гү, бодохом гү, баһа ямар план проекттэй бэлэйб гэжэ һанажа, үдэрөө дүүрэн гээд лэ. Һуугаа харайжа бодоод лэ газаа гарахаш. Нохойгоо харахаш, энэмни алдууршье ябашоо гү, байна гү гэжэ хараад лэ. Тэрэнэй алдуураа һаань уяжа, хүршэ соседуудаа хараад лэ, хаһан урид бушуу уяжа хорхихо даа, тиигээд лэ. Гэртээ орожо, сайгаа шанажа, аяга гараа, нюур гараа угаажа, сайгаа уужа, үри үхибүүдээ бодхоожо, ажалдань эльгээхыень эльгээжэ, һургуулидань эльгээхыень эльгээжэ, тиигээд лэ хуу булта ябахадань лэ, хүү бэшэ. Нэгэ телефон барижа, нэгэ хүнтэй һониноо хөөрэлдэхэ байна гээд, нэгэ 5 минутын зугаа хэхын орондо 50 минута болошоо даа, тиигээд лэ аягаа угааха бэлэйб, эдэмни обед ерэхэнь юм гэжэ, нэгэ юумэ шанаха, бэелүүлхэ хэрэгтэй. Загаа шанахадаш энэнь үдхэхэ, мяха шанахадаш баншатай шүлэнгэхэ, бэшэ яахаб даа гэжэ байжа бодоод лэ, нэгэ юумэл общий стол бэлэдхэлшэ даа. Тиигэжэ байжал. Эдеэлээд лэ, хүү хагалдаад лэ, харайлдаад ошоходонь, аша зээтэеэл номоо үзэхэ гэжэ һалирхаша. Тиигээд хэлэхэ: «Би энэ тээбитэй үзэхэб ном, энэшье үзэг тоо мэдэхэгүй юм», — гэхэ заримань. Тээ зариманиинь уншаа болохо худалаар нээрээ, тиигэжэ байсаал харахадашни лэ тэрэ телефон соогоо л һуухал даа. Тиигэжэ байгаад лэ оройн болоходо гал түлихэ, баһа нөөхи нохойтой язууралдахаш, тиигээд лэ ерээд лэ үдэшэ болоходо баһа үдэшын хоол, зариманиинь: «Би таргалжа байнаб, энэ тарган юумэшье үгэхэб», — гэхэ, ногоо бэлэдхэшэ, сагаа бэлэдхэшэ, заримандань мяха шүлыень бэлэдхэшэ. Тиихээр байхада нэгэнь харахадашни үдэшын 10 болонхой байха. 10 болоходо хуу бултыень унтуулха һанаатай лэ һэмээхэн орондоо ороод лэ телефонгоо хараар байсараа, нэгэн мэдэхэдээ лэ унташаһан байхал даа. Тиимэ. За, тиигээд лэ ёһотой лэ унтахадаа хэлэгшэ бэшэ аал, тоһо гарасараа тэбэрилдээд лэ гэжэ, аха. Шуһа гарасараа юун гэхэшэб. За, мүнөө, бэрхэнүүд даа, танда ехэ шог ёгтой буряад эхэнэрэй нэгэ үдэрэй байдал зугаалжа үгэһэндэтнай ехэ баяртайнуудабди. Тиигээд лэ удаадахи урилдаамнай «Үлгын дуунай аялга» гэжэ һайхан урилдаан. Бүүбэй, бүүбэй, бүүбэйхэн, бүүбэйн жаахан бүү юундэ гээд үлгынэй дуу урда сагһаа манай эжынэр, төөбиинэр дуулажа байһан байна. Тиигээд лэ зайханһаан энэ үлгын дуу шагнажа, эхынгээ хүхэ хүхэжэ, өөдөө болоһон үхибүүн ехэ энхэргэн, зөөлэн байха гэжэ, тиимэ үгэтэй байна ха юм даа. Тиигээд лэ танаяа нэгэ заахан бэлэдхэл болгожо, би нэгэ «Баю, баю, баюндай, баабайн жаахан баюндай. Бую, бую, буюндай, бүүбэйн жаахан буюндай. Амтан һүмбэ уухалши, алтан дэлхэй хэмжэхэлши» гээд, иимэ дуунуудые дуулахадаа ямар удхатай байгааб гэжэ тайлбарилха. Тиигээд нэгэ-нэгэ үлгын дуу дуулаха даабари. Зай, Захаамин эхилнэ. За, юундэ үлгын дуу дуулнаб гэжэ, Талаан Дамбаровна, тайлбарилаад үгыт даа, ха? Үлгын дуун гэхэдээрээ, Энэ эхын хоолой, эхын танил болошоно гээб даа хоолойнь. Үгэшье хэлэжэ байхадань, дуушье дуулажа байхадань, энэ баахан үхибүүнэй ухаанда гэхэ юм гү, тэрэл һайхан эхын абяан тэндэл гэжэ олон үхибүүдтэ мэдээжэл гэжэ һананаб. За, тиигээд үлгын дуугаа дуулаха. Дуулажа үгэхэ гү? Алтан дээрэ бүмбэрсэг аавын хөөрхэн хүбүүниинь алаг зүрхэнэйм хайлан, ангархай минии бүбэл. Унтарай хүбүүниинь бүбэл, бүбэ, бүбэ, бүбэл. Уяруулнаш намайгаа, бүбэл, бүбэ, бүбэ, бүбэ. Оо, баяртай. Маниигаа унтуултархан гү гэжэ. За, Хурамхаан. Аха, үлгын дуун ямар удхатайб? Тиигээд нэгэ һайхан үлгын дуу. Нэгэ дуу дуулаха байза. Аягангийн үнэр анхилан, аятай лэ гоёл нютагни. Алдар бэеым айдар болгон, ашатай лэ буурал аба эжымни. Хүшэгэнгийн үнэр анхилан, хүбшэтэй лэ гоёл нютагни. Хүхэн бэеым хүдэр болгон, хүгшэн буурал аба эжымни. Зай, гоё даа. Тиигээд лэ энэ мүнөө хэлэһэн баһал һайхан дуунуудынь тайлбарилха, дуунууд ямар удхатайгаар дуулдаг байгааб гэжэ, ха? Хурамхаан, тайлбарилыт даа. Үлгын дуун заабол иимэ бүбэ, бүбэ гээд байха бэшэ. Тиихэдэ эхэ хүнэй өөрынгөө зүрхэнһөө тэрэ дуратай дуугаа дуулахадань баһал бүбэ гээд, юун гээд, протяжный. Уянгат, уянгат. Гоёор гээд дуулахадань хүбүүн баһал унтадаг байгаа юм даа. Тиимэ даа. Тиихэдэ ямаршье дуу дуулбал хамаагүй гэжэ манай шүүгшэн. Да, зүб даа. Нютагаашье, эсэгэеэшье дурадхална гү даа, наһаяашье. Тиимэ, тиимэ. Айдар наһан байна. Бишыхан бага байхадамни ехэ болгоо гэжэ. Энэ тоже үлгын дуунда оролсоно лэ даа. Зүб даа. Но. Һайн даа. Тиимэ даа, мүнөө нээрээшье, мүнөө хэлэбэ гээшэт, эжын хоолой дуулажа байхадаа үхибүүмнай нэгэдэхеэр нойрсожо унтана, һанаа амгай гэе. Хоёрдохёор, энэ шэнэ үгэнүүдые хэлэжэ, шэнэ нютаг тухайгаа хэлэбэ ха юмта даа, иимэ нютагмнай ямар баян, гоёб гэжэ. Эхэ эсэгэ гээд хуу оролсонобши даа гээ, хүбшэтэйгээрээ юун һайн, хүжэ Аягангийн үнэр гээд, хуу нютагай һайхан, хүн даа, хуу тоонто нютагтай связан байна гү даа, бишыхан үри бэеэ гаргахада. Тиимэ. Хуу бултандаа нэгэ газар дээрэ ябана гэжэ даа, тии. Эхэ нютагаа һайхан юм, эхэ хоёр һайхан юм байха лэ даа. Зүб даа. Гоё даа, альгаа ташая. За, ямар бэрхэнүүд тамнай, ехэ гоёор зүжэгшэ бэшэдэхэ, дуушье дууладаха, шүлэгшэ зохёохо аргатай. Ехэ, ехэ гоё, бэрхэ эхэнэрнүүд, буряад эхэнэрнүүд гэжэ тэрэл мүнөө «Шагайн морин тала» гээд орохомнай, гурбадахи шатамнай болоно. Шагайн морин тала. Холые ойртуулдаг, харие нэгэдүүлдэг, хазаар дараа хатартай морин эрдэниин нэрэтэй түрүүшын урилдаан. Морин эрдэниин түрүүшын урилдаан гээ хадаа лэ, бидэнэр, буряад угсаатан, хэрэг уһаа хайшаад, табан хушуу малаа үдхэжэ, энэ арһын, яһын, юугыень гэхэб, ха? Мяхын, бүхы юумыень хэрэглэхэ аргатай. Тиигээд лэ мүнөө альганай шэнээн арһанһаа юм гү, нооһонһоо юм гү, юунһээ гэхэб үшөө, шүрмэһөөршни, ямаршье юумээрнь лэ 10 захатые бүтээхэ аргатай иимэ урилдаан. Уг удамаа залгамжалһан ухаан һэргэлэн, бүреэдүүд, уран гарынгаа шалгаруулагты, угалзатуулан бүтээлөө сэгнэгты, хөөрэгты гэһэн лэ ехэ гоё урилдаан. Тиигээд лэ ямар гэртээ бүтээжэ асарһан бүтээлнүүдээ хөөрэжэ байгаад, харуулжа байгаад, энэ юу юм, яагаад бүтээдэг юм гэжэ хөөрөөд та. За, Захаамин эхилнэ, ха? Оо, гутал гаража ерэшэбэ. Иимэ гоё. Аятай хөөрхэн үри хүүгэдэй, жаахан хүүгэдэй үмдэдэг пинетка гэдэг, үбэлшье үмдөөд ябахада болоно, зунашье үмдөөд ябахада болоно, үмдэхүүлээд. Юуб гэхэдэ, энээн соонь гол түрүүн нооһон, хониной нооһоор хээтэй нооһон носки оймһон зүүгээр балижа нэхээтэй хээтэй байна. Энэ хонинойнгоо нооһые анхан түрүүн хонинһоонь зундаа хайшалжа абаад лэ, хатаагаад, угаагаад, арлигаад, хубяад, ээрэжэ, нитка болгожо, пряжа болгожо, энэ гоё носки нэхэнэ гээшэбди, табан зүү балижа. Тиигээд энэ нооһон носкимнай юундэ ехэ аятайб гэхэдэ, үри хүүгэдэй жаахан байхада энэ улын массаж хэжэ байдаг ходо. Хүйтэн болохогүй. Энэ яахадаа тиимэб гэхэдэ, энэ хониной нооһон хадаа ехэ эмтэй домтой бшуу даа. Тиихэлээрээ ханяад юумэндэ хүрэхэгүй, хүл гарын тэрэ халууншье зобохогүй нойтон боложо, хүйтэндэ хүрэшье зобохогүй. Тиихэлээрээ нэгэ амилжа байха. Тиигээд энээниие үдэшэнь үхибүүндээ үмдэхүүлээд унтуулхадашье болоно, үдэрөө дүүрэн үмдөөдшье ябахадань болоно, бэедэнь ехэ аятай таатай байна гээшэ. Тиигээд лэ газаа гаргаха болоходоо, энэ дээгүүрнь иимэ гоё магазин дэлгүүрэй пряжа абашал, гоё пинетка, гоё иимэ һайхан болгоод, дээрэнь угалаад лэ абаад лэ ябахада, алишье сагта, зуншье үмдөөд ябахада болоно, үбэлшье үмдөөд, хабар намартаашье үмдөөд ябахада лэ ехэл аятай юм гээшэ даа. Гоё даа. Гоё, гоё. Аха, Лариса Борисовнамнай өөрөө массажист хүн хадаа бүри хаанашье массаж харана, аха. Лариса Борисовна өөрөө массаж хэдэг, угай баряашан, хаана ажалладаг бэлэйт? Би мүнөө болоходо Улаан-Үдэ хотодо 50 лет Октября гэжэ, дом 21 гэжэ газарта, 14-дэхи офиста нэгэ массажный кабинет гэжэ нээжэ байна. Тиигээд тэндээ хүн зониие урижа асаржа, барижа, хуни хуюун барижа, толгой заһажа, хүл гараа хухарһан, эбдээд, хабдаад, эдэгээгүй уладуудые ерэхэдэ баряад, һайн болгоод үгэнэ. Тиихэлээрээ лэ буряад барилгын техника гэжэ ехэ манай урда угсаатанай, буряад ехэ угсаатанай барилга урдандаа үгы болоһон байгаа. Тиигээд мүнөө болоходоо һэргэжэ байна гээшэ. Тиигээд һэргэжэ байхадаа тэрэ буряад барилгашан угай баряашадууд тэрэниие барижа, хүн зондо ехэ туһа хүргэжэ үгэдэг. За, һайн даа. Тиигээд мүнөө хэлэхэ байнаб, Лариса Борисовнагаймнай эжы баһал өөрынгөө гараараа оёһон ёһотой дэгэл, хубсаһан, гутал юун болоноб, хуу бүтээдэг. Эдэмнай ёһотой гартаа дүйтэй, гартаа эмтэй домтой, угаараа уран уладууд гээшэ, ха? За, һайн даа. За, бэшэ. Адресаа үшөө хэлээд. Хэлэгты, нэмэгты. Адресаа үшөө хэлээд үгыт. Адресаа нэмэгты гэнэ. Бэшэжэ байна нүгөө бүлгэмнай. Хуу массажда ошохонь, а? Тиимэ, энэ дандаа гараад гэжэ. Проспект 50 лет Октября, дом 21, офис 14. А утаһаа тээ сразу хэлэгты. 8 950 388 56 43. За, тиигээд носки нэхүүлхэеэ болбол Лариса Борисовнада, массаж хүүлхэ болбол Лариса Борисовнада ошохобди, зай гү? За, саашань ябая. Хурамхаан өөһэдыгөө бэлэдхэлэн бүтээл тухай хөөрөөд, баһа энэ бүтээл тухайгаа хөөрөхөө бэлэй гарашаба. Би иимэ В общем, валягдан бэлэй. Асараад ерээб иимэ валяние, манай Хурамхаан соо хэдэг болообди иимэ. Оо, ямар гоё. Тиигээд, Микрофоноо дүтөөр барит, аха. За, бэрхэ даа. Гээд тэрэ үнеэнь хэдэ, гээд тэрэ хэбынь хээд лэ иигээд гараа хэбээр, гараа юугээр хэбынь абаад, дээрэнь нооһоёо табяад лэ, ажалынь ехэ даа. Энэ бэедэнь табяад лэ иигээд, дахин эндэ мэлтэй хоорондо аргуудаад, дахин нүгөө тээшэнь опять гээд лэ, зузаан бэлэй ябаха юм гү даа, хэдэн дабхар нооһо хэхэ, а если нимгэгээр ябаха юм гү даа, можно нимгэгээр хэхэ. Тиигээд лэ, в общем, 100 дахин иишэнь эргүүлхэ, 100 дахин тиишэнь эльбэхэ даа альбаха гээд лэ. Сахиха, иишэнь мухаруулха, ехэ тиихэ. Тиигээд 40% усадка гэдэг вообще бэлэй. Тиигээд һууха багтана гээд гар дээрээ баряад гээд, гар дээрээ гээд һуулгахада һайн байдаг гээд. Эльбэжэ. Оо, ямар гоё. Намда асуудал байна, аха. Энэ намда үгыт, нэгэ үрөөһэн байна. Нооһониинь магазинай нооһон, энэ бэшэ. Тэрэ мэдэнэ байха, тэрэнэй. А энэ хоёрымнай иигээд бэе бэедээ оршохын түлөө хоорондонь юумэ хэжэ үгэнэт, аха? Тэрэ хэб би нэгэ строительный юумэ бэлэй. Нэгэ сагаан нимгэн юумэ байдаг. Юун гэдэг бэ даа, нэгэ юумэ. Тэрээ абаад хэб хээд. А, эндэнь досоонь хэжэ үгөөд, аха. Тиигээд һүүлдэнь иигээд яагаад лэ иигээд үнеэхээр иигээд хэбээ абаад. А, тиигээд һүүлдэнь гартаа угуулаад, нэгэ бажажа, мэлдээд лэ һуухамни. Иишэнь тиишэнь иигээд мухаруул. За, ехэ гоё. Энэмнай ехэ гоё нооһон бэлэй. Тиихэдээ 500 баряад, үдэрөө дүүрэн нюдэнгөө муудасар, тиигээд яахэ, энээнээ лэ долёожо байбал болохо юм шаа. Эльбэжэ байгаа гү. Но, тиигээд үмдөөд ябахада яһала дулаан, һалхин суу үлеэхэгүй. Но. Зэ. Үнгэмшүү гоё. Тиигээд мүнөө саашань ябахамнай гү? Бүтээл тухайгаа зугаалжа үгэбэт, аха. Тиигээд али баһа танай эжы абын оёжо байһан тиимэ ехэ оёдолшо, уран гартан эхэнэрнүүд тухайгаа хөөрэхэ һанаа һаа, хэлэгты. Танай эжы оёдог байгаа гү? Минии эжы оёдог байгаа. Минии эжын эхэнь тоже иимэ хуу арһаар оёдог байгаа урдын сагта. Ябатаршни хүдөө болоно бэ. Минии эхэ 17-ной. Эхэмни хуу тэрэ үхэрэй аруһан, моринай юу юумээр хуу гутал юумэ гээд иимэ, тальхи, но, тальхуур баряад, яһала тэрэ арһайн марихын тальхадаабди. Танар арһа эрьюулжэ баһал, но, яһалхан, яһалхан даа. Но, ажалынь ехэ. Ехэ, ехэ. Но, эжымни яһала тиимэ гутал, бэлэй юумэ оёдог байгаа ехэ. Оёдолшо байгаа. А мүнөө танар тиигэжэ арһа элдэнэ гүт одоо? Үгы. Энэ магазинһаа нооһоо абаад лэ, иимэ юумэ хэжэ гү даа гэртээ? Үгы, мүнөө яадаг болообди, тэрэ нооһомнай везде, нооһо хүндэ хаанашье принимаангүй юм, газаа соо нооһон дүүрэн. Тиигээд тэрэнээ яагаад лэ угаагаад аршаад тоже шэрдэг юумэ хэдэг. А так-то яадаг болоо шүү, мүнөө Ивалгын дасанда нооһые тушаагаад, тэндээ бэлэн, хуу хубилаан бэлэн нооһо асардаг болоо. На, угаалгатай бэлэн. Угаалгатай бэлэн нооһо тэндээ абахада һайн болоо. Тиигээд баһа мүнөө ээрүүлээр удаан иигэжэ нооһо, юугээ, нооһо ээрэжэ пряжа болгохо баһал мүнөө гоё юм. Машинканууд бии үзөө, но, гоё. Мүнөө тиихэдэ хуу юм бии болоо. Бэлэн болоо. Но, бэлэн болоо. За. Тиигээд танда иимэ гартаа уран ехэ бэрхэ, эжы абынгаа хэжэ байһан ажал гээд мартаагүйгээр дамжуулжа байхадатнай ехэ баяр хүргэнэб. Тиигээд мүнөө иимэ гоёхон, баһал саашань байна. «Ажалай дүршэл, ажабайдалай түшэг» гэжэ. Тиигээд дүүлэ гарсар хүдэлжэ, дүршэл шадабари нэмэһэн, ухаан бодол зүрхөө олондоо зорюулжа ябадаг тиимэ бэрхэ ажалша нютагайнгаа нэгэ эхэнэр тухай хөөрэхэ гэжэ, ха? Ажалша бэрхэ даа, бэрхэ эхэнэр тухай. Аха, Талаан Дамбрыловна. Ой. Манай Цыпылма Очировна тухай уже зугаалаабди, хөөрөөбди. Хамаагүй. Хөөрөөд үгэхэмни. Аха. Манай нютагта олон эхэ геройнууд олон юм ааб даа. 10 үхибүүтэй, 12 үхибүүтэй. Тиигээд тэдэнэй хоорондо олон мэргэжэлтэй, олон суута эхэнэрнүүд дүүрэн юм ааб даа. Тиигээд лэ манай багаһаа ябахада малшан зониие ехэ хүндэлдэг байгаабди. Сугтаа эрэ болоһон, мүнөө һанахадамни, манай нютагай Доржиева Серафима Николаевна гэжэ һамгые ходо һанаан соом байдаг. Энэ халууниинь халуун гэнгээ, хүйтэнэй хүйтэн гэнгээгээр залуун наһанһаа 40-өөд жэл соо үхэр һаажа ябаһан байна, һаалишан һамган. Но социализм мүрысөөн юумэндэ яһалхан туйлаа юм ааб даа, олон дахин газетэдэ, телевиденидэ гараһан. Тиигээд ВДНХ-да ошоһон, долоон томо городоор путёвкоор ябаһан. Тиигээд хөөрэгшэ һэн даа, үдэртэ 120 литр тушаадаг байгаабди гэжэ. Ехэл ажал хэжэ ябаһан байна. Энэ залуу наһанһаан, 18 наһанһаан. Мүнөө нүхэртэйгөө 51 жэл соо, дүрбэн үхибүүтэй, олон ашанартай, гушанартай һуунал даа. Ондоо юун гээд хэлэхэ юм, тиигээд тэрэнэй һүүлээр үшөө энэ колхозой ажалай үгы болоходо, өөрөө үмсын үнеэнһээ сүгөө абаашажа, манайнгаа Закаменск городогто арад зоноо хангаа, олон жэл соо сүгөө худалдажа ябаа. Аргагүй бэрхэ гэжэ һанагшаб. Хэдышье, но, врачнууд, юунууд байна ха юм даа, но сугтаа ургаһан, но, манһаа холожо ошоогүйл даа. Манай аха дүү болохо юм. Би ходол гайхадаг гээб, ямар шанга юм аа, 40-өөд жэл соо мал ажал дээрэ. Унаһан малгайгаа абангүй гээр лэ хэдэн жэл соо иигэжэ хүдэлжэ ябаха гээшэ залуу наһанһаа гайтайл байна даа гэжэ тэрэ эхэнэрые, Серафима Николаевнае, ходол һайханаар һанажа ябагшаб. Нютагайнгаа бэрхэ, суутай ажалша һаалишан басаган даа. За. Гоё даа, һайн даа, иимэ жэшээ абажа байха эхэнэрнүүд манда, манай нютагта олон лэ даа, ха? За. Мүнөө нааданай гурбадахи. «Шагайн хонин тала» гэжэ шата наадахамнай. Дуунай эхин бурьялаад гэһэн дуу таалгын эхин аялгаарнь сахилгаан түргөөр дуу тудан тааха абьяастай урилдаанда орое даа. Ородоор хэлэхэдэ, угадай мелодию. Дуунууднай бэлэн, түргэ түргөөр хэлэхэ оролдоод байгаарайгты. За, хэн түрүүн хэлэнэб гээд гү? Бултантань яахаб шуу. За, тиимэ. Түрүүн, но. Юугээр бэшэ, аха? За. Тиимэ, тиимэ. За. Түрүүшынхи дуун. Пүрбэ бэшэ, шангаар табихаш. Бо. Энэмнай суута дуун. Таахайт. Тааба гүт? Үгы, таанагүйб. Би бүр мэдэхэгүйб. Үгэнүүдтэйнь хамаагүй табиш даа, Пүрбэ. За, болгоод, болгоод. Талын бүргэд. Тиимэ, тиимэ, зүб таагаа, зүб таагаа. За. Саашаа ямар дуун, Пүрбэ? Алагуй. Тэрэ хүн мэдэнэ. Саашанхи асуудал. Ой, асуудал болбо. Хүгжэм. Саашаа ябажа байг. Тэнгэриин басагадууд. Дуулаад үгыт. Дуулаад үгыт даа. Тэнгэриин басагадууд, сүүтэндэмни. Нэрыень һанана гүт, дуунай нэрыень? А, «Инаг дуран». Тиимэ гү? Современный дуунууд. Дуулахадаа таагаал даа, нэрэнь дуунай ондоо. Дуулаад үгөө, зүб хэлэнэт. Зүб хэлэнэ. «Хабарай дуун» гэжэ. Хабарай хүбүүн. Хабарай хүбүүн. Хабарай хүбүүн. Хабарай хүбүүн. Хабарай хүбүүн. Ерыш даа намда. Саашаа. Минии жаахан басагашка. Зүб, зүб, сразу даа, «Басагашка» гэжэ дуун. Таахайтай жэл даа. Залуушуул таахайтай лэ даа. Зүб, зүб. «Эжын найдал» гэжэ дуун. Дуулаад үгыт. Дуулаад үгыт. А, би мартааб бүхы. Аха, зүб. Эжым найдал, эжым жаргал, минии һайхан дуран. Вроде. За, энэмнай «Эжын найдал» гэжэ дуун байгаа. За. Аяха, зэ, бүхы дээрээ. Гоёор таана. Энэмнай мүнөө үеын дуун. Бүхы дээрээ байнаб арай. Зүб. Юун байгааб? Дуулыш, дуулыш даа. Гурба дахин табиш. Мартаа. Һайхан амар сагта һайвшанай үдэшэ, шамай хараад зүрхэн соом шарайшни уралдаа. Алим дүтэлжэ намда аятай нэрээ хэлыш. Ямар һайхан нюдэшни, ямар сэбэр басаган. Саашаа. Дабаа гэжэ дабаанда тархинтай хүбүүн. Шэлэнэб, дуулмаа һурааб. Тэндэмнай хэдэн дуун үлэбэ? Хоёр дуун үлэбэ. За, соёлой дээдэ һургуулида һурадаг Айна Доржиева энэ нааданһаа мүнөө болигооё, хоёр дуугынь үлэһэн зон таахагые. Үе сагшье. Юумэ? Үе сагшье үнгэрөөл даа, үһэншье сайжаа. Түрүүшын дуран, аха. Би шамтаяа золгохоо ерээб, түрүүшын дуран, түрүүшын дуран. Бултадаа түрүүшынхиеэ дуран һанаа, нюдэнүүдынь ондоо болошоо. Нюдыш харана. Үдэр һүни шамайгаа. Туяна «мм» гэжэ тоогоод. Нэрынь? Нэрынь, дуунайнгаа нэрынь. Юун гэжэ үгэнүүд бииб? Дуулахада болоно. Туяна. Баабгай шэхэн дээгүүр гүйгөө. Гурба табиш даа ещё. Намда өөрынгөө зүрхөө бэлэглыш. Минии дулаахан гарын бариш, зүрхэнэй үрдэн уйлан шагныш. Намайгаа шэлыдэн. Айнагаа оруулхамнай гү, тиигээ абаа гү? Айна дахин наадандаа орохотнай гү гээд. Юун? Таагааб, но юун, нэрыень һананагүйб. А, даа, дуулаад үгэхэдэ болоно. Баһал. Һананагүйб. Но таагааб, но үгыень һананагүйб. Дуулажа байнаб тэрэ. Дуулажа байнаб тэрэ. Дуулаад үгыт тиигээд. Нэгэ хоёрынь дуулахада тоолохобди баһал. Тархи соо байгаа ёһотой, үгэнүүдынь һанаагүй байгаа ёһотой. Хэлэхэмнай гү, ямар дуун? Али таажа ябахань гү? Саашахань үгэжэ. Бүхы наһан шамайгаа хүлеэхэб. Шинии үдэнэй нулимсын мобёоргүй аршиш. Минии дулаахан гарынь Париж. Зүрхэнэй үдэн урлан шагныш. Намайгаа шэбэдэ хүлеэгыш. Дураяа бү мартыш. Минии дулаахан гарынь Париж. Зүрхэнэй үдэн урлан шагныш. Намайгаа шэбэдэ хүлеэгыш. Хайратай дуран гэнэ. Хайратай дуран гэнэ, аха. Бидэнэй эндэ хаража байгаад баһал Аюур Нимбу Бэлиг гэнэ, аха. Баһа өөрөөшье мэдэхэгүй байнаб даа, сэхынь хэлээ болбол. Манай Пүрбэ баһа залуу, абяа буулгагша, иимэ шэнэ ехэ дуунуудые баһа табиха дуратай. Тиигээд лэ мүнөө энэ нааданда эгээл олон дуунуудые тааһан Айна Доржиевада гараа альга ташая. Бэрхэ даа, гоёор дуулаа, за. За, саашань иимэ наадан байна. «Эхэнэр хүн эдеэгээрээ» гэжэ. Эхэнэр хүн эдеэгээрээ буян олодог гэнэ. Сэсэ Мэргэн үгын удхаар «Уран тогоошон» гэжэ урилдаанда орохомнай. Тиигээд би нэгэ гурбан зүйл хэлэхэб. Тиихэдэмни та тэрэ гурбан зүйлөөр нэгэ рецепт зохёогоод, нэгэ юумэ шанаад, бэелүүлээд, нэгэ гоёор хөөрэхэт, аха. За, шүлһөө гоожосомнай гэжэ, аха. За, Захааминда иимэ гурбан зүйл хэлэнэб. Уһан, дабһан, гурил хэрэглээд, ямар рецепт хэлэхэ болонобта? Хурамхаанай бүлэгтэ загуун, дабуун, уһан гээд хэлэхэ гү даа. Оһон гэдэг лэ? Оһон. Аха, за. За, мүнөө дахин дабтаад хэлэнэб, аха. Уһан, дабһан, гурил. Аха, загуун, дабуун, уһан гэнэб, аха. За. Бэлэдхэл хэрэгтэй гү? Саг хэрэгтэй болоно, тиимэ гү? Уһан, дабһан, гурил, эдлэһэн гурил. Буузаяа орёоно ха юм бибди. Болоно гү? За, болоно. За, тиигээд яагаад бэлэдхэл хэнэб гээд, аха? Ая, Зугаалха. Би жааханһаан эжытэйгээ хэдэг байгааб. Тиигээд вот уһа хээд, дабһа хээд, үндэгэ хээд, худхаад, тиигээд гурилаа нэмээд, элдэхэ хэрэгтэй. Элдээд, тиигээд хэды соо иигээд хаагаад орхихо. Тиигээд абаад, хэршээд, хабтайлгаад, бууза хэхэ. Аха, за. Тиигээд ещё, если хатуу болошобол, лапша хэхэ можно. За. Тиимэ, зүб, зүб, зүб. Зүб, зүб. За. Тэрэ Хурамхаанаймнай амтатай загуун, дабуун уһаар юу гээшэ шэдэхэ байнаб? Загуун, дабуун уһан, баһа загуунай бууза хэжэ хэдэг гэжэ. Ну, юун, мүнөө загуунай шүлэн хайшан гээд шанадагб гэжэ хэлэжэ үгэхэб. Баргажанай буряадууд голой хажуугаар удаан саг соо байгаа хадаа тэрэ загуунда ехэ дуратай байдаг, тиихэдэ загуун зүйл эдидэг. Тиигээд гээ түрүүн хоолинтияа баряад, чистигээд, потом хостуруу руу хүйтэн уһа хээд, загууе галда дээрэ табинабди. Тиигээд тэрээнэй хойно шүлые бусалхадань, нэгэ бишыхан бур-бургуулаан бэрээс, дээрэнь хортоошхоо нэмээд, тиигээд тэрэ саг соонь буурдаг хэхэ ёһотой. Буурдаг соомнай һүн, зөөхэй, тэрэмдүүлэн талхан гурбые заад худхаад, табяад байха. Тиигээд юун, хортоошхоёо болохо сагтань дээрэнь тэрэ буурдагаа хээд, дахин бусалха болоно. Тиигээд амтатай загуунай шүлэн болохо. Тиигээд дуратай хадаа нажарай сагта гуугуу түүгээд, тэрэнээ нимгэхэнээр хэршээд, нэмэхэдэ болоно. Но би тиимэ юумэндэ дурагүй. Гуугуун юумэндэ дурагүй байхадаа, тэрэниие хэдэггүйб. Тиигээд загуунай шүлэмнай ехэ хүсэ оруулдаг гэжэ удхатай. Тиихэдэ нэгэ ехээр эбэдэжэ байгаа хүнүүдтэ специально тэрэ шанажа үгэдэг. Иимэ рецепт байна лэ даа. Тамиртай болохын. Тамиртай болохын, ну, ехээр эбшэлжэ байгаа хүндэ гэжэ оёжо үгэдэг. Ой. Шанажа үгэдэг. Оёжо үгэдэг. Тиимэ, тиимэ, зүб хэлэнэт. Тиимэ, манда баһал иигээд үхэрэйнгөө шанга шүлэ уухада ехэ тэнхээ тамир орохо гээд лэ мандашни хүйтэн, мүнөө энэл үбэлэй сагта одоо ёһотойл нэгэ дулаахан адуунайнгаа томо гэгшэн тарган мяха эдеэд лэ, ха? Тиимэ, тиимэ. Хүйтэниие хүйтэн гэнгээр ябажа байха гэжэ. Тиимэ. Хүндэтэ айлшад, найр дээрэ үреэл, наадан дээрэ зугаа. Хүндэтэ радио соносогшод, Сагаалхан ехэ баярта зорюулһан «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамнай түгэсхэлдөө хүрэбэ. FM радиогоор ябажа байдаг наадамда бүхы Буряадаймнай нютаг һууринуудай ажалша малша, дуушан, хатарша, оёдолшо зон оролсожо, суг хамтаа найрлан, зугаалан, ажабайдалдамнай гаража байдаг асуудалнуудаар хөөрэлдэнэ. Арадайнгаа уламжалалта ажалаар һонирхоно, соёл урлалаар бэеэ туршана. Нютаг хэлэнэйнгээ, түрэл дайдынгаа баялигтай танилсуулна. Түрэл буряад хэлэнэйнгээ, хизаар оронойнгоо хүгжэлтэдэ асари ехэ нэмэри оруулжа байһан таанадта баярые хүргэнэбди. Хүндэтэ айлшад, энэ үдэрнүүдтэ Энэ үдэрнүүдтэ уулзаһан Буряад ороноймнай мэргэн бодолтой нютагаархинайнгаа уран удха, уран үгэ, удхатай хүсэл шагнаха гэһэн бүлэгүүдэй «Амаршалга» гэһэн урилдаанда урихамнай, нүгөө дахин шатадаа орохомнай. Тиигээд лэ бэе бэедээ мүнөөдэр энэ час хагас соо һуугаад лэ бэе бэетэеэ ехэ дүтөөр танилсабабди. Тиигээд лэ мүнөө бэе бэедээ ямар һайхан Сагаан һарын баярта дулаахан үгэнүүдые хэлэхэ дуратай хүн үгэ хэлэгты, дуу дуулаха дуратай хүн дуу дуулагты. Эндэ таниие нэгэшье бидэ яаруулнагүйбди. Тиигээд лэ нар зүб эхилхэмнай гү? Иигээд лэ. За. Туяна. За, мүнөө эгээ түрүүн Баргажанайнгаа үреэл хэлээд үгэхэм. Баргажан һайхан нютагтаа бам байз ажаһуугты. Байгалай хажууда амарха багахан гэртэй бологты. Араан ерэһэн айлшадта омоли загуу эдюулэгты. Оншотой гоёор хүндэлжэ, озеро Байкал соо шуун уулагты. За, тиигээд мүнөөдэр гээд нааданда ерэһэн Захааминай айлшадта ехэ баяртай байнабди. Гоёор, душевнээр һуугаад зугаалсан, ярилсажа байхада гоё байгаа. Танилсаһандаа, иигээд эндэ нааданда хабаадалсаһандаа ехэ баяртай байнаб. Баярлаа. Һайн даа. Һайн даа. За, саашань. Дуугаа дуулахат, Туяна? Нэгэ бадаг дуулахада болоно. Үгы, үгы, нээрээ. Баабгай. Таанар тиигээд шүлэг хэлэхээр ехэ гоё байна даа. Зохёохоор бэлэн ехэ гоё байна даа, ха? За, бишыхан шэбшэтэй хуу. За. Вера Буянтуевна, үреэлээ хэлыт даа. Буряад һайхан дуунуудаа булта гоёор дуулыт даа. Микрофондоо бишыхан ойро болыт даа. Буряад һайхан дуунуудаа булта гоёор дуулыт даа. Гоё һайхан хоолойтой хүбүүд басагад гордость долины болог лэ даа. Янжама бурхандаа мүргэжэ, яб байса шэнээеэ абая. Мэндэ һандаагүй ааляар мүргөөд гаража бусагты. Болтогой, ялай гэдэг гү танда? Болтогой гэдэг. Болтогой гэдэг, аха, за, саашань. Тэгээд дуу дуулаад үгэхэмни. Оо, гоё даа, шагная. Түхэреэн шарахан наранай манайлаг, түбиешэ тэрхэн мүнхэхэн лэ. Түрэн аба эжынгээ алдар нэрыень алхахаш үгэмни мүнхэхэн лэ. Халюун шара наранай манайлаг, түби хадаяаша тэрхэн мүнхэхэн лэ. Хайратай лэ аба эжынгээ алдар нэрыень орхихош үгэмни мүнхэхэн лэ. Ой, ой, ой. Санжидма Бубеевна, үреэлээ хэлыт даа. Үхэр малнай дүрс өргөн талаар бэлшэг, тоһо мяхан һүниинь танай гүзээ дүүргэг. Хармаандаа мүнгэтэйхэн, хургандаа алтатайхан, хурса нюдэтэйхэн, һоноршог ухаатайхан, хүнүүдтэ ехээр баһуулаагүй, хүндэтэй хүгшэнүүд боложо ябахайт даа. Тээ дуугаа? Үгы, би дууладаггүйб. Хатархат. Би Талаан Дэбрунайтай танилсаһандаа ехэ баяртай байнаб, шүлэг юм байна, би одоо харадагб тэрэ юун соо. Оо, баярлаа. Группанууд соо. Баярлаа. Танда, Захааминай зондо ехэ амар мэндэ хүргэнэб. Һайн даа. Һайн даа. За, саашань, Лариса Борисовна. Ехэ гоёор үреэлшье хэлэжэ шададаггүйб, тиигээд лэ һанаһан байһан бодолоо хэлээд лэ танда амжалта ехэ, энэ ехэ гаража ерэһэн луу жэлдээ хуу бултаа баран бүгэдөөрөө элүүр энхэ, амгалан тайбан, ехэл һанаһан ябаһан хүсэлэмнай, түсэбүүдэмнай хуу хүсэжэ, энэ Буряад ФМ-мнай үшөө ехээр дэлгэрэнхэй боложол, хуу бултаал олон зонууд шагнажа, буряад хэлэеэ ехэ һайн дээшэнь үргэжэ, үри хүүхэдэмнай хуу буряадаар зугаалдаха болтогой. Тиигээд лэ энэ һайхан үдэртэл иигэжэ Хурамхаан, Баргажанай хүнүүдээр танилсажа, өөһэдыгөө Захаамин нютагайгаа Аяна тала, баян тарган, баян бэлигтэй уулзалтай ушаржа, ехэ һайн үдэр үнгэргэжэ байнабди гэжэ ехэл баяртай байна гээшэб. Тиихэлээрээ лэ энэ һайхан юрөөлнүүдтэл танадай хамтаршал, хуу бултаал, юун гэнэб даа? Хургандаа алтатай. Юун гээд хэлэдэг бэшэ даа. Гар хүдэлбэл аман хүдэлхэ гэжэ, ябаһан хүн яһа зууха гэжэ, хэбтэһэн хүн хээли алдаха гэжэ оньһон үгэнүүд бии гээб даа. Тиихэдээрээ тэрээнтэй дашарамдуулан лэ энэ ябажа байгаа сагтаа, энэ мүнөө сагаймнай түргэн, сагамнай ямар түргэн бушуу болоо гээшэб даа. Нэгэн мэдэхэдэшье үглөөгүүр байха, үдэшэ болохо, неделя үнгэрхэ, жэл үнгэрхэ. Һанахаш, оо, хэзээ болоо юм даа гэжэ һанахадашни үсэгэлдэр болоһон зангаар байха, үсэгэлдэр болоһон юумэ 3 жэл болоһон зангаар һанахабди. Тиимэ сагай түргэн болоһон сагта энэ юумэнэй, техника юумэнэй ехэ үржэлтэй ехэ болоһон сагта бидэнэрэй һанаха ябаха, зарим хүн хэлэхэдээ һанахада, үгэ зугаагаашье олохоёо болиһон. Үгэнүүдээрээ хүн хүнтэй зугаалдахаяа болёо бшуу даа. Хуу телефон баряад лэ, бэшэлсээд лэ. Гэртээ һуухада харахада, сагамнай тиимэл болоод байна. Тиимэн түлөө би бүри энэ мүнөө буряадаар хуу иигэжэ гоёор зугаалдажа байнабди, хурамхаан хэлэн, баргажан хэлэн, захаамин хэлэн. Тиихэлээрээ хүүгэдээ лэ һайн һургаял даа гэжэ юрөөхэ байнаб. Болтогой. За. За. Тиигээл баярлаһандаа нэгэ бадаг дуу болошохон гээ даа. Оо. Яһатал дуу дуулажа шададаггүйб. Би лэ юумэниие лэ хэжэ ябаха юм гэхэдэл, хара ажал хэжэ шадаха юм даа. Массаж хэжэ ябаха. За, саашань Аяна. Үргэн сэхэ харгытай, арюун сагаан сэдьхэлтэй, энхэ элүүр бэетэй, хэһэн хэрэг бүтэсэтэй, нүхэсэһэн нүхэд найдалтай, урагшалтай, ухаан бодол түргэтэй, урма баяртай ябахымнай болтогой. Болтогой. За, һайхан дуугаа андаа. Ангара хандалайдал сэбэшэн буужал, арбадахан нюуруудал долгён болоно. Аляахан нүхэрим албандаш алагхан зүрхэнэм домог болоно. За. Ой даа. Ой даа. Зай, Талаана Дэмбэрэлэвна, тиигээ болбол шүлэгһөөн эхилхэ юм гү, юрөөлһөөн эхилхэ юм гү гээд лэ. Тээ, нэгэтэ мүнөө хэлэхэдэ, Лариса Борисовнагай хэлэһээр, мүнөө Хурамхаанһаа аяар талаанай дэмбэрэлнайгаа шүлэгээ уншажа байнаб гэжэ телефоноор танилсашоод байгаа юм, аха. Баярлалаа, баярлалаа. Аха. Мүнөө гаража байһан Ногоон луу жэлээр арад зоноо амаршалаад лэ, газар дайдамнай үржэлтэй байг лэ, адуун маламнай тарган байг лэ, арад зомнай жаргалтай һууг лэ. Зэ, танда мүнөөдэр уулзаха дээрээ Хурамхаан, Захаамин хоёр хадын гайхалтай томо аймагуудай һайхан һайхан басагад эндэ суглараад лэ, ехэл һайхан наада хэжэ, уулзажа, танилсажа, хоёр һайхан хүтэлбэрилэгшэдтэй, энэ пүрбэ, абяа буулгагша, тантаяа танилсажа байха дээрээ гээд лэ, танда юрөөхэ байнаб сагаан һайхан сэдьхэлтэй, сэбэр һайхан бодолтой, хонор ухаатай, һайхан залуухан зандаа ябажа ябыт даа гэхэ байнал би даа. Тиигээд лэ энэ һайхан үндэр һайхан байшан соо, Буряад ФМ соо би уже хэдышье орожо байнаб гэхэдэ, одоо һанашагүйб. Тиигээд лэ энэ һайхан соолтнай гээд лэ үнэр баян эндэ ажалаа хэжэ, буряад зондоо һайхан һайхан дуунуудаа ябуулжа, олон зоной һайхан зугаае дамжуулжа байхадатнай, танда, бүхы танай ажалшадта бүхы һайн һайхан амжалта хүсөөд лэ, элүүр мэндэ, энхэ һайхан хүдэлжэ ябыт даа гэжэ юрөөнэб. Болтогой. Тогтог гэжэ, аха. Зэ, тиигээд лэ бултадаа нэгэ хамтаараа тиигээд лэ нэгэ дуу дуулахамнай гү? За, хэмнай шэбшээб ехээр? Зэ. Аха, хэн дахуулнаб? Айна дахуулна, тии? За, тии, бултадаа «Түрүүшын дуран» гэжэ ехэ дуу бултадаа дуулажа байгаабди. Шо, ямар дуу бултадаа мэдэхэбибди гээд нэгэ экспромтом зохёоёл. Аятай талын нуурнуудта, аянай шубууд уурхайла, арбаад наһанай жаргал аба эжынгээ байхада. Арбаад наһанай жаргал аба эжынгээ байхада. Зэ, бэрхэнүүд, бэрхэнүүд гэжэ. Зэ, хүндэтэ манай радио шагнагшад, уужам Буряадаймнай арад зон, мүнөөдэр манай «Дүрбэн бэрхэ» нааданда Хурамхаанай аймагай Вера Буянтуевна Сандакова, Санжидма Бубеевна Доржиева, Туяна Юрьевна Бухаева, Захааминай аймагай Лариса Борисовна Гомбоева, Талана Дымбрыловна Цыбикова, Айна Алдаровна Доржиева. Ехээр, ехэ бэрхэ нааданда оролсожо, манад мүнөөдэр ехэ дулаахан дүхэригтэ уулзабабди гэжэ нээрээшье ехэ би баһа баяртай байнаб. Өөрынгөө зүгһөө танда бултандатнай баярые хүргэхэ байнаб. Бултадаа буряад хэлэн дээрээ, эхэ түрэл хэлэн дээрээ иимэ гоёор хэлэжэ, ямар гоёор манда зүжэгүүдые зохёожо хөөрэжэ үгэбэт, шүлэгүүдые зохёожо хөөрэжэ үгэбэт, дуунуудые дуулажа үгэбэт, рецепт хубаалсабат, юумэ оёхые заажа үгэбэт, аха, тиигээд лэ ходол иимэ урагшаа һанаатай, урма баяртай, сэбэр сэдьхэлтэй, һайхан шарайтай, алтан дэлхэйн хүрьһэн дээрэ, хүхэ мүнхэ тэнгэри доро бурханһаа үршөөлтэй, нүхэдһөө үргэмжэтэй тэг дундань алхалжа ябахатнай болтогой гэхэнэб даа. Болтогой. Хүндэтэ айлшад, танда ехэ баяраа мэдүүлнэм, иимэ гоё буряад дэгэлнүүдые, хубсаһануудые үмдэжэ ерэһэндэтнай, ехэ дуунуудые дуулаһандатнай, бүхы шадаха юумэеэ харуулһандатнай ехэ баяраа мэдүүлнэб. Өөрын басагадта, өөрын нютагаархидта ехэ баяраа мэдүүлнэм, намайе поддержка хэжэ. Тиигээд лэ иигээд абяа найруулагша Пүрбэ Шажоевта баяраа мэдүүлнэм. Хүтэлэгшэдэ Захааминай Аюна Санжаповнада баяраа мэдүүлнэм. Тиигээд, хүндэтэ радио шагнагшад, дахин орожо энэ YouTube соо «Дүрбэн бэрхэ», «Буряад ФМ» гээд ороходотнай, энэ Хурамхаан, Захаамин гээд дамжуулга хаража болохо. Эндэмнай манай Viber соо бэшэжэ байна. Бэрхэнүүд гээд, эндэ томо хургаа дээшэнь харуулһан, альгаа ташаһан, танайнгаа хөөрөөнүүдые ехэ һонирхолтойгоор шагнанабди, ехэ гоё байба гэжэ байгаа зада бэшэжэ байна эндэ. Хүүгэд, һайн даа, Эрдэм Цыренович бэшэжэ байна, ха? Эрдэм Цыренович, танда ехэ һайниие хүргэнэбди, манайнгаа дамжуулгада оролсожо, маниие хүхеэжэ, эхэнэрнүүдые ехэ хүхеэжэ, һүлдэмнай баһал үргэлсэжэ байһандатнай һайн даа. Танаа, Эрдэм Цыренович, энэ эрэшүүлэй һайн үдэрөөр халуунаар амаршалаад, баһал гэр бүлэдэтнай, бүхы түрэл гаралдатнай дэлхэйн һайниие хүсэнэбди даа. Баһа бэшэжэ байна, бэшэжэ байна, бэшэжэ байна гэнэ. За, Эрдэм Цыреновичтэ баһа мэндые хүргэхэдэ болохо юм байна, һайн даа. Бэшэжэ байна манда. Мэндэ. Мэндэ, мэндэ. Танда баһа һайн һайханиие хүсэнэбди. За. Энэ найрай үдэр таниие ехээр амаршалнабди. За, тиигээд лэ өөһэдөө эрэшүүлые амаршалаад, тиигээд лэ баяртай эхэмнай гү? Тиигээл даа. За, эрэшүүлээ хэн амаршалнаб? Айна нүхэр хүбүүгээ амаршалха. Тиимэ гү? Тиигээд Туяна нүхэрөө. Орондоо ошоод, хүрэлэнгээр радиогоо гоёор амаршалаад орсигты. За, Туяна. Бүхы эндэ байһан эрэшүүл, бүһэтэйшүүлые, тиихэдэ бүхы манай Буряад ороной, Росси гүрэнэй гэхэ юм гү, энэ һайн үдэрөөр амаршалнаб. Тиихэдэ бултанда манай эбтэй эетэй, тиихэдэ мира гэхэдэ. Всем мир, эбтэй, эб найрамдал хүсэхэ байнаб. Болтогой. Болтогой. За, тиигээд. Эрэ хүнэй досоо эмээл багтадаг юм гэдэг. Тиинэ энэ олон буряад зоноймнай хүдэр залуу хүбүүдүүд дайн дажарай утаае саржа, буурал һайхан Буряад орондоо бусажа ерэһэй даа гэжэ бурхандаа мүргэнэбди. За, уулзатараа баяртай гээд, мүнөө танда Елена Борохитовагай «Сагаан һараар амаршалнаб» гэһэн һайхан дуу табинабди даа. Үглөөдэр манай мүнөө жэлэймнай һүүлшын наадан болохо, эндэмнай Ойхон, юун хоёр наадаха бэлэй. Үглөөдэр баһал 4 сагта орожо, «Дүрбэн бэрхэ» нааданаймнай мүнөөдэр, мүнөө жэл 18 бүлэг, 20 бүлэг орожо наадаа, бидэ 19-дэхи бүлэг боложо оробобди. Үглөөдэр 20-дохи бүлгэмнай баһал зургаан эхэнэр һайхан энэ дүхэригтэмнай уулзаха. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, хүлеэн байгаарагты. Баяртай. Баяртай.